Абзиара шәымаз иҳахәаԥшуа зегьы. Аефир аҿы адырраҭара «Ахшыҩлаҵара». Ишиашоу аефир аиҿкаараҿы ацхыраара ҳзыҟанаҵоит абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы. Ҳара уаха ҳалацәажәар ҳҭахуп аԥсуа ҭоурых, аԥсуа ҭоурыхҭҵаара иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы, уи иамоу аихьӡарақәа, уи иамоу аҿиара, уи аҵарадырраҿы иааннакыло аҭыԥ. Ҳара ҳстудиахь дсасны дааҳаԥхьеит Аслан Аҩӡба, Аԥсуа институт анаукатә усзуҩы, аҭоурыхтә наукақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат. Бзиала уаабеит. Уара аибашьра ашықәсқәа рышьҭахь активла Аԥсуа институт аҿы аҭоурыхҭҵаара унапы алакуп. Уара иҭужьхьоу ашәҟәқәа инарҷыданы, хымԥада, аԥсуа ҭоурыхҭҵаараҿы имҩаԥысуа зегьы уацклаԥшуеит, иудыруеит. Ҳдырраҭара ҳалагар сҭахын абас зеиԥштә хәшьара аҟаҵаразы. Насгьы ахәаԥшцәагьы рахь схы рханы исҳәар сҭахуп, иҟоуп адунеи аҿы иаӡәымкәан аҭоурыхҭҵааҩцәа, ауаа нагақәа ирҭынханы иҟоу ахшыҩҵак, аҭоурых ззымдыруа ажәлар, зҭоурых ззымдыруа ажәлар рԥеиԥш рымаӡам. Иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭа инагӡаны аилкааразы, уаҵәтәи амш азхәыцразы еснагь ахархәара аҭахуп. Аҭоурых еснагь ибзианы идыртәуп аҭоурых, уи аҵабырг, уи ауадаҩрақәа иацыз. Убри аҟынтәи иахьатәи аԥсуа ҭҵаара аҿы имҩаԥысуа, иҭыжьу ашәҟәқәа рылоуп ахәшьара аҳҭарц злаҳалшо. Убри зеиԥш хҳәаа азыҟоуҵозар, угәаанагара ҳалагар сҭахын. Иҭабуп сахьаашәԥхьаз раԥхьа иргыланы. Раԥхьаӡа иазгәасҭар сҭахуп сцәажәара саналаго. Ара, ари ҳдырраҭара аформат ала аԥсуа ҭҵаараҿы иҟаҵоу аҭоурых ахырхарҭоуп уаха ҳазлацәажәо, аҿы иҟаҵоу зегьы ҳзымҳәар ҟалап, инарыҳәцааны, убри аҟынтә зеиԥш хәшьараҵас ҳалацәажәап. Уи хықәкыла ани иҟаиҵаз, ари иҟаиҵаз, ани изакәу ҳәа уи уажә ҳалагар, избанзар, зынбжьаҳажьыр ҟалоит, хықәкыла ҳҽазыҟамҵакәа, убри аҟынтә аҭоурых аҿы иҟаҵоу, ус зеиԥшла иаҳҳәозар, ҳҳәап, уажәы ҳтәаны ҳанхәыцуа, ҳаназхәыцуа, аҭоурых ани акәша-мыкәша иара ҭызымҵаауа ахарантәи инԥшуа ргәы иабоит, уи иаҿу аус зынӡа имхәыцӡакәа ирԥыхьашәар иоуеит ҳәа, аха ус акәӡам. Урҭгьы уа итәаны ихәыцуеит, ирыгу-ирыбзоу дара раҟара уаҩы издырӡом. Убри аҟынтәи исҳәар исылшо убри ауп, ҳҭоурых аҿы иахьа зегь ҟаҵоуп, са исзыҳәом, аха иҟаҵоугьы маҷӡам. Ҳәара аҭахума, иҟаҵатәу иаҳа ирацәоуп. Аха уи амзызқәа иаҳдыруеит, ԥыхьагьы ианаҳҳәоз исҳәо, иахьа анаука ҟазҵо аҵарауаа. Аҵарауаа роуп, аҵарауаҩ иоуп. Аҵарауаҩ агуманитартә хырхарҭаҿы ишьақәгылара даара аамҭа рацәа иаҭахуп. Избан акәзар, уи иаҭахуп аԥышәа, уи иаҭахуп адырра рацәа, уи иаҭахуп аматериал рацәаны адырра еизгара, нас аихшьала аҟаҵашьа. Уи акыр аамҭа агоит. Убри аҟынтә уи зегь раԥхьа игылоуп акырӡа аамҭа аусура ақәырӡра, аусура, усура, усура. Аусура, аиеи, нас аџьабаа здумбало зегь узыҟаҵаӡом, уи еилкаауп, уи аҵарауаҩ имацара иакәӡам, иарбан хырхарҭазаалакгьы унапы злаку ус иҟоуп. Сара Аԥсуа институт аӡбахә ҳҳәозар, исҳәар сылшоит, 2001 шықәса рзы, аинститут 75 шықәса анахыҵуаз, аконференциа ду мҩаԥаҳгеит, саргьы шьҭа салагахьан аусура, сара шықәсык ҵуан. Убасҟан иаҳҳәар ҟалоит, ҳаинститут Шәа ижәдыруа аҭагылазаашьа шыҟаз, аблокада ыҟан, уи аблокада аекономикеи аполитикеи рымацара акәӡамызт, анаукаҿгьы иҟан, ауаа реиҭанеиааираҿгьы иҟан, хаԥалагьы иҟан. Аполитикаҿы имҩаԥырго аус иарбан ԥсҭазаарала аганқәа зегьы ирныԥшуеит. Ҳнаукаҿгьы абас, анаукаҿы аишьцара ыҟазароуп. Избан акәзар, уара ихжәазаргьы уара учуан уҭатәаны, унаҩс иҟоу узымдыруа, ма уара иҟоуҵо урҭ ирзымдыруа анаука ԥхьаҟа цашьа амаӡам. Убри аҟынтә, убри зыхьӡ зҳәаз 2001 шықәсазы имҩаԥгаз Аԥсуа институт аҿы аконференциа, жәларбжьаратәи аконференциа, 75 шықәса ҳаинститут ахыҵра иазкыз, убри ҳҳәар ҟалоит аԥсуа наука акәша-мыкәша иҟаз аблокада аԥжәара иацхрааит. Убасҟан, убри инаркноуп ҳара аиҿцаарақәа, аинститут, иаҳҳәап, аинститут востоковедения, Нхыҵ Кавказтәи аинститутқәа роума, Москватәи аинститутқәа, егьырҭ роума, Ленинградтәи аинститутқәа роума, убасҟан иаҳзааз ауаа, насгьы аӡәык-ҩыџьак урҭ иахьа иааз уа дахьнеиз ҽак имҳәои, нас анаукаҿ ус иҟоуп, аиҿцаара аус ауеит. Аиҿцаара иаҳа аиҭанеиааира. Нас иаҳа ҳаргьы ҳнаука, ҳинститут аусуцәагьы уахь ааԥхьара рҭо иалагеит. Убри аахышьҭахь ҳацәгьамкәа ҳаион, сгәыӷуеит, ҳагьаиуеит, избан акәзар, убри иуҳәаз иаԥшьны изысҳәо убри, убри ҳара иҟаҳҵо абра аџьаџьа ҳаибарҽхәаразы акәӡам, уи зны-зынла џьоук ус ргәы иаанагоит, ани, ҳарҭ зегьы ҳреиӷьуп ҳәа уҩыр, угәыла уигәаԥхоит, аха иҟоу аиаша хәыҷык уазааигәаны иуҩуазароуп, насгьы анаука иара ахатә закәанқәа амоуп, ишьақәырӷәӷәазароуп иуҩуа, хыҵхырҭақәа ыҟоуп, убри азакәан уқәымныҟәар, анахьхьи аемоциа аҵамҵакәа иахәаԥшуа ауаҩы ихеиҵаӡом иуҩуа. Ихеимҵар, ҳара, нас, анаукаҿы ус ҳҳәоит, аха ҳҳәынҭқарреи ҳажәлар ирӡыргароуми ҳазҿу ҳазегьы? Ҳара уи ӡырҳгоит, ҳаиҳәоит, аха ани атәымуаҩ ихеимҵар, избан акәзар, анаука азакәанқәа ирыдқәымныҟәо иҳаҩыр, ҳус ҳзахәаӡом, ҳаԥырхагамхозар. Абас уажәа иалаҵаны иуҳәеит, адәахьы инаԥшуа ус ргәы иаанагар ҟалоит, доусы ииҭаху ишиҭаху иахьиҭашәаз, убри ишьҭыхны иҟаиҵоит ҳәа. Убыс сымхәыцырц, убыс ргәы иаанамгарц азыҳәан, иарбан, нас аԥсуа ҭҵаара иаҵанакуа зегь ҳгозар, аҭоурых уа ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Анаука знапы алаку рҿаԥхьа иқәдыргыло амш азҵаараҿы абри ихадароуп ҳәа иқәыргылоу, уи нас уи ашьҭахь ицо, абри шьҭаҳхроуп, нас егьи шьҭаҳхроуп ҳәа, убри аидеологиа, уи аполитика ашьақәыргылара шԥамҩаԥысуа? Уи сизысҳәаз, уи узҵаара аҭак иахьынӡасылшо иҟасҵоит, избан акәзар, избо рааигәара сыҟаӡам, уи аҳәынҭқарратә политика ыҟазароуп, уа ҳнеиуеит уажәы. Сара уи зысҳәаз, нас ҳазегьы еснагь акабинетқәа рҿы ҳтәам, ауаа ҳрылоуп, рцәажәашьақәа, ацәажәарақәа иҟоу здыруеит азоуп изысҳәо. Ауаҩы иахьа ак ҟаиҵазаргьы, иара иаҵкьыс уара иудыруеит ҳәа убоит, аха уи изыҩыз, уара ишыҩыз уаҳаанӡа иара 10-тә, 15-тә дазхәыцны иҟаиҵеит, ауаҩы иџьабаа пату ақәҵатәуп. Избан акәзар, уара иузанааҭым аус уаналацәажәо, аԥхьа ирго. Ирмарианы. Ирмарианы азнеишьа иашаӡам. Раԥхьаӡа иргыланы азанааҭ, адырра аҭахуп. Азанааҭ аҿы аус умуцзар, азанааҭ азакәанқәа узымдыруазар. Аҩбатәи азҵаара иуҳәоз, иарбан ихадароу, иарбан ҳәа аҩбатәи. Сара уажәы ихадароу ишьҭыхны иҟоу ҳәа исзыҳәаӡом, избан акәзар, уи аҳәынҭқарратә политика аныҟоу, ҳара уажәы иахьа ҳахәаԥшуазар, аҳәынҭқарра ҳамоуп, ҳминистерство просвещениагьы, министерство аҵарадырреи анаукеи ахьӡуп. Академиа наук ҳамоуп, ҳҳәынҭқаррагьы аҿы аҳәынҭқарра хырхарҭа цыԥхьаӡа иара аполитика амазароуп узхәыцуаз. Аха сара, уи ҳгәы иалангьы иаҳҳәалоит, ҳара нас ҳабжьы аӡәгьы иаҳауам, аха нас ҳахьеидтәалоу аинститут аҿы. Абри уара зны-зынла уиоума, аиҳабацәа, нас уи саҵкьыс еиҳабацәа ыҟами, саргьы сыхәҷымзаап, аха ирҳәоит, уара шәыԥсы ҭоума, иҟашәҵеи, шәызҿи, ҳәа аӡәы дҳазҵаар шԥабзиаз ҳазҳәақәогьы ыҟоуп. Егьиашоуп иара. Са издыруеит аҳәынҭқарраҿы апроблема дуӡӡақәа шыҟоу. Зны-зынла анаука аҟынӡагьы рнапы шымнеиуа, рнапы шымнеиуа еилыскаауеит, аха са ишыздыруа, анаука аидеологиа иадҳәалоуп. Наукала ишьақәырӷәӷәам ҵарадырроума, акультуроума, Економикоума. Економикоума, иахьа шьақәгылашьагьы амам, ԥхьаҟа цашьагьы амам. Убри аҟынтә игәыгәҭажьтәым ҳәа сгәы иаанагоит сара. Убри узлацәажәо, иарбан ԥхьа игылоу, шьҭахь игылоу ҳәа иуҳәо, убри априоритетқәагьы рышьақәыргылараҿы иахәҭоуп ҳәа зыԥхьаӡо, абри идҵоуп ҳәа иҟазҵо аҳәынҭқарратә политика ҳамаӡам. Аха аҳәынҭқарраҿы уи зегь дара уа ус зуа иҟарҵааит ҳәа ҳамҳәеит, аха аҵарауаа ыҟами, уаарыԥхьаны ирыдуҵар. Анаукақәа ракадемиа уи иаҳа Аиеи, аха уи аҳәынҭқарратә политика убри анаукатә академиаҿы аус зуогьы, ахадагьы аинститут аҿы иара аспециалистцәа знапы алакугьы аҳәынҭқарраҿы аҭакԥхықәра зду нас иҟами иара, хырхарҭак рнапы ианами, убри нас ауаҩ зегьы идыруа дшаӡым. Усуми? Аӡәк идыруеит, аӡәк ҽак идыруеит, изанааҭ идыруеит. Уара убарҭ ааизганы, абри иахьа ҳҳәынҭқарраҿы иаҭахи? Шәалацәажәаны, акы шәазкылсны, акы шәҟәык ҳасабла, ԥҟара ҳасабла ишьҭыхны программа ҳасабла абри аҩыза ҟаҵатәуп, абри иоуп изысҳәо, раԥхьа игылоу хырхарҭа. Ҳара еснагь иаҳҳәоит, аҵарадырраҿы, агәабзиарахьчараҿы, арепатриациаҿы, уаагьы инагӡаны ишьақәыргыланы, аҳәынҭқар инапы аҵаҩны абас апрограммақәа хымԥада иаҭахуп, уи ада аусура уадаҩуп ҳәа. Ара иаҳагьы ихадароуп уи азҵаара. Аиеи, молодцы, ус иҟаӡам. Иҟаӡам. Аха абыжьӡақәа еиқәызԥхьаӡаз сара аӡәы гәыбӷан исҭо дҳауӡом. Мап, мап, мап. Ара уажәа иналаҵаны иҳәоит даҽазныкгьы, ҳабжьы аӡәыр иаҳуазар ҳәа. Иаҳҳәап, 70-тәи. Шьынқәба Шьаҟрыл Ӡиӡариа ашәҟәы анырҩуаз, 47 шықәса рзы, Тамара Шьаҟрыл, егьырҭ илыцнеиуаз 60-тәи ашықәса, 70-aanӡа ианыҟарҵоз, ари зегь ҟазҵоз абнеиҿы аус зуаз ауаа роуп. Амилаҭ қәԥара зырцыхцыхуаз, ԥсыс иахаз, абнеиҿы аус зуаз ауаа роуп. Уажәы абнеиҿы аус зуа анаукақәа рдоктор ус иҳәоит, ҳабжьы аӡәыр иаҳуазар ҳәа. Избан? Уи избан, шәыбжьы ӷәӷәала ишәнаргозар? Руслан, уҩыза аицәажәара ҟаҳамҵап, уареи сареи, ишԥарҳәо, амза ҳаларҩны ара ҳкаҳазшәа. Избан иахьа уҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп? Зыӡбахә уҳәаз ҳхыбаҩқәа, 47 рзы знапы аҵазҩыз, нас Ҭамара Екатерина Шьаҟрылаа 52 рзы рнапы аҵарҩит, Сталин иԥсы ҭан усҟан. Нас Сталин даныԥсы ашьҭахь иҟақәаз 67-ума, 47-ума, 70, аиеи, уи, урҭ ауаа егьҵарауаан, егьпатриотцәан. Аҭакԥхықәрақәагьы ргон рхахьы. Ргон. Аха сара иазгәасҭар исҭаху, урҭ ауаа рмилаҭ аинтересқәа рыхьчон, џьоукы ирҿагылон. Иахьа сара абниаҿы сыбжьы аӡәы иаҳаума ҳәа сҳәо, уи са сакәӡам исҳәо, са сыбжьы раҳаргьы иаԥсам, еизаку хшыҩҵакны исҳәо. Са иаԥсамзаргьы ҟалап, аха иҳаԥцәа роуп исҳәо. Изысҳәо, иахьа ҳазҿагылода? Ҳара ҳаиҿакны иҟаҳҵароума? Уи сҳәаӡом сара, Руслан. Даҽакала исҳәап, нас, ажәа, аиҿагылара акәым, аилыркаара, аилибакаара, идеилыркаара ихадароу апроблемақәа. Сықәшаҳаҭуп. Суқәшаҳаҭуп, идеилыркаатәуп. Аха ус иҳамҳәап, зынӡа убри азҵаараҿы ҳаргьы акгьы ҟаҳҵом, нас, аҵарауаагьы. Даргьы зынӡагьы еилыркаар рҭахым урҭ ҳаиҳабыра. Урҭгьы ҳара ҳауп, нас, ҳажәларык ҳауми ара, уск ҳаҿымзи, уи иахьагьы уск ҳаҿуми? Уаҵәгьы ҳаҿымзаауеи? Иҵегь иԥхылдазар ҳҭахуп, уаҵәгьы ҳаҿымзаауеи, аха изхысҳәаауа иахьа, раԥхьагьы исҳәеит, ҳапроблемаҿы, ҳҳәынҭқарраҿы абриаҟара апроблема ҟалеит, уахьԥшлагьы, уаазлацәажәалак зегьы, абжьы уара ишаҳәо, анаукаҿы ишаҳҳәоз, уаазлацәажәалак зегьы, ну, иаҳзыӡбом уҳәо аҟынӡа, иҳалшарым уҳәо аҟынӡа ҳапроблемақәа еиқәылт. Убри аҟынтә иаҳцәеиқәылазар ҟалап. Хәыҷык, сара убра аиҳабыреи аҵарауааи рымацара акәымкәа, ԥыхьагьы исҳәар исҭахыз, аҳәынҭқарра зегьы, насгьы аҳәынҭқарра ҟазҵода, инхо ауаа роуми, зыӡбахә уҳәоз, убарҭ анықәԥоз, раԥхьа маҷ-маҷ, нас, раԥхьа ауаа шәон, егьиуан, аха нас есааира иҽамырҭбаауази, ажәлар рыдгыламзи, ажәлар рхьаа акәымзи ирҳәоз, уажә уи иаҿарԥшны, иахьа абни аҭагылазаашьа ҳҳәар иашамзар ҟалап, уи ихцалагьы усҟан Аԥсны ахы иқәиҭӡамызт. Изықәԥаз Аԥсны ахақәиҭрақәа. Еилыскаауеит иуҳәо, сара ихцалак ус сгәы иаанагоит. Иагьа аамҭа аҽаԥсахыргьы, асовет аамҭа уи даҽакын, иахьа даҽа аамҭакуп, уаҵәы ашьҭахь аҳәынҭқарра егьыҿиаргьы, зегьы проблемақәа ӡбызаргьы ихцалак, амни имҳәеи, Владислав Григорьев-иԥа Арӡынба ирҵаҩ ду Всеволод Иванов иҳәеит, иарбанзаалак аҳәынҭқарраҿы дыҟазароуп ауаҩы, ишыҟазаалак, ихцалак аиаша зҳәо изырцыхцыхуа. Ихцалак, нас, аԥсуа ҭоурых, аԥсуа ԥсҭазаара, аԥсуа уаажәларратә ԥсҭазаараҿы, абри аԥсуа ҵарауаа, аԥсуа институт аҿы ус иҟан, ус инхароуп, зегь ҳзырцыхцыхуа акәны. Усҟан ҳара ҳаҿиара иҵегь еиӷьхон ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы даҽа зҵаарак ахь сисыр сҭахуп. Уи еилыскаауа сызҵаара аҭак аҟаҵара шуадаҩу, аха ихцалак. Санстудентыз исгәалашәоит, Шьалуа Денис-иԥа ишәҟәы «Нҭыҵ» аԥсуа етнокультуратә зҵаарақәа ирызкны, асовет ҳәынҭқарраҿы ари ихҭысны иҟалеит, ақырҭқәа уи рҽақәыршьон. Георги Алексеевич ишәҟәқәа амҳаџьырра иазкны, аԥсуа интеллигенциа 19-тәи ашәышықәса ирызкны «Нҭыҵ» ус. Абас еиԥш иҟоу ҭоурыхтә хҭыс змоу аҭыжьымҭақәа рыҟазаара, урҭ рӡыргара, ус иҟалартә еиԥш аҟаҵара, урҭ рыԥхьара, урҭ рықәҿҭра, абас еиԥш иҟоу ахҭысқәа ҳаамҭазтәи аҭоурыхҭҵаараҿы иҟоу иҳамоума? Аиеи, узҵаара. Уи хымԥада, уара, нас, аиеи, угәаанагара шԥаҟоу? Изласылшо ала исҳәоит, уара иуаҳар шуҭаху сыздыруам, аха, нас, Инал-иԥа, Шьалуа Денис-иԥа 1976 шықәса рзы иҭыҵит. Аиеи, сара Арӡынба ишәҟәқәа сымҳәаӡеит, урҭ Москва акәын, арҭ ара, абри Аԥснытәи. Ара Ӡиӡариа ишәҟәы, аиеи, арҭ иҭыҵыз, нас, уажәы рыхәшьара аҭара акәӡам ҳазҿу, нас, аԥсуаа ӡырызгоз, аԥсуаа рҿахәы зҳәоз, наукала ишьақәзырхо, абжьыраанӡа сызҿыз анаука азакәанқәа ирықәшәо иҩыз, рҿахәы зҳәоз, ишьақәзырӷәӷәоз шәҟәқәан. Ақырҭуа теориақәа ԥзыргоз? Инал-иԥа, да, ишәҟәы. Қырҭуа теориақәа ԥыргон, нас уа академик Ростовцев аԥхьажәа иҩит, мамзар иҭрыжьӡомызт, аха инҭыҵгьы заҟа ҟарҵаз, насгьы ара иақәыӡбеит, егьит, иугәалашәоит, нас, ишыҟаз, иақәымӡбарада ԥсыхәа рымамкәа иҟарҵеит, Қарҭ рнапаҵаҟа ҳаҟамзи. Георги Алықьса-иԥа ишәҟәы ду, Аха ихцалак нас ирыхьчеит, Москва академиахь, анаукақәа ракадемиахь, ЦК КПСС, Ермолаи Аџьал дызлаз зегьы аҵасрақәа рацәан. Ирацәан. Аиеи, уи зегьы нас урҭ рыхәшьара уажәы, уи ҳхыбаҩқәа иаԥырҵаз роуп, иахьагьы уаҵәгьы урҭ абри, ишԥарҳәа, аҩны уанургыло, шьаҟас иазышьҭоу реиԥш, ҳҭоурых зегьы шьаҟас иазышьҭоу усумҭақәоуп убарҭ зыӡбахә ҳҳәо. Агьи иахьатәи аамҭа ҳалацәажәоит. Иахьатәи аамҭа ҳалацәажәоз, раԥхьаӡа исҳәо ԥыхьагь салаган, ҳалаган, ауп изысҳәоз. Усҟан ажәлар рҭоурых иазкыз ашәҟәы ишазҿлымҳази, иахьа аӡәаӡәы ҳшазҿлымҳауи, ҳҭоурых ҳшазҿлымҳауи, нас ҳҵарауаа иаԥырҵуа ашәҟәқәа ҳшазҿлымҳауи еиԥшӡам. Уажәы илаҟәхеит. Уажәы илаҟәхеит. Уи зыхҟьо са исыздыруам. Аӡәаӡәы ҳаизынханы дҳамамашәа иаҳбо сыздыруам, аха уи анаукаҿы, анаука аидеологиа хәҭак ауп ҳҳәеит, иаҳҭаху-иаҳҭахым ус иҟоуп. Аидеологиаҿы аӷа думамкәа ҟалашьа ыҟаӡам. Избан акәзар, адәы уанықәла, схатә ҳәынҭқарроуп ануҳәо, умоуп ухатә интересқәа. Уара ухатә интересқәа аноунахәоз, даҽаӡәы иинтересқәеи уара уинтересқәеи еиҿамгылар ауӡом. Убри урҭ анеиқәшәо бзиоуп, аха еиҿамгылар ауӡом, хымԥада. Насгьы уа укәша-мыкәша аӡә иакәӡам инхо. Уи уинтересқәа иахьа еиқәшәоит, аха уи идагьы егьырҭ ыҟоуп. Иаҳҳәап, уажә ҳара ҳҭагылазаашьаҿы ҳшнахәаԥшуаз, ҳара ҳаинтересқәеи даҽа аӡәы иинтересқәа анеиқәшәо, уи ҳара ҳаинтересқәа рыхьчараҿы иаҳа ибжьы наӡозар, уи ҳақәшәар, ҳаинтересқәа рыхьчараҿы иаҳа ҳхы дахархәар ҟалоит. Уи акоуп. Уи иара изымдыркәа акәӡам, аха иаргьы еицыҟаҳҵо усуп. Еицыҟаҳҵо усуп иахьатәила. Уаҵәы ишыҟало ҳаздырӡом. Иумҳәеи, убарҭ ирыцназго, ма резонанс змоу аусумҭақәа. Азин суҭозар, сара акы алкааны аӡбахә сҳәаӡом. Ма ҵарауаҩык далкааны иӡбахә сҳәаӡом. Шуҭаху? Избан акәзар, иҟалоит. Зыхә ҳаракны иушьартә иҟоу. Зыхә ҳаракны иушьартә иҟоу аԥҵамҭақәа ирацәаӡоуп ҳәа узыҳәом, аха егьмаҷӡам. Избан акәзар, уажәы абас сҳәап, нас, абри аҭагылазаашьа ануадаҩыз ҳҳәап, 2001 шықәсанӡа ҳамҳәо, ҳҭагылазаашьа цәгьан, аблокада ыҟан ҳамҳәо, шықәсык, акы-ҩба ҭыҵуазгьы, 20 шықәса рыҩнуҵҟа, са исҳәарц ҳалшоит, ҳаинститут иҭнажьит 400 рҟынӡа аусумҭа. Убарҭ реиҳарак, ну, абжа инеиҳаны, иахьӡаны исзыҳәом, аха рызегь наукатә усумҭақәоуп, аха, ну, аҩаӡарақәа рызегь иҟараӡам ҳәа рҭахума, аха уа уаазԥхашьо ыҟаӡам. Уаазԥхашьаны ицәырумгар. Аха реиҳарак ҳазҿу аҭоурых иадҳәо, убриоуп, аҭоурых иадҳәо. Еилкаауп. Иабанӡарҿиоу, нас, алитература зҿиом критикада рҳәеит, алитературатә критикада рҳәеит. Аҭоурых аҿы убри аҭагылазаашьа иҭыҵыз аҩаӡара ахәшьара аҭара азыҳәан уи ақәҿҭра иаиуоуп. Убри аганахьала, убри аԥсышра акәзар, уажәы абри азҵаара исҭиз зхылҿиааз, сара схала исҳәар акәын, абас иҟоу аҩымҭақәа, аԥҵамҭақәа, аҭоурыхҭҵааратә усумҭақәа, ари иахьатәи гәырӷьароуп, ихҭысуп, ихьӡароуп ҳәа схала исҳәар акәын, аха убырҭ абас еиԥш иҟоу акритикатә нҵамҭақәа рыҟамзаара иахылҿиаауазар абас еиԥш иҟоу? Убри аҭак ҟасҵанӡа ак сҳәоит, аӡәгьы иӡбахә сҳәаӡом сҳәеит, аха ҳанцәажәозаалак, ҳарҭ Арӡынба иӡбахә ҳамҳәар иашаӡам. 70 шықәса анихыҵуаз, аизгамҭа иҭыҵыз, иусумҭақәа хԥа, хтомкны изганы, Аԥсуа институт, институт Востока, Мрагыларатә ҭҵаара институт, Москва аус ахьиуаз еиҵаны иҭрыжьит. Уи иусумҭақәа раҳаракыра шьҭа са Хымԥада, аха уи иахьатәи наукатә кьыԥхьымҭақәаӡам. Аиеи. Ну, ус Омар Бегәа иҩымҭақәа реизга аҭыҵра иаҿуп. Егьырҭ ас еиԥш иҟоу анҵамҭа. Ааи. Насгьы исҳәо, иара ихьӡ зыдҳәалаз убра аконференциа имҩаԥаҳга, аконференциақәа мҩаԥаҳгацыԥхьаӡа аизгақәа ҭҳажьуеит атәымуаа, аҵарауаа ҳәа анырцәтәиқәа алархәны, иаҳҳәап, иара изысҳәо Арӡынба изаԥхьан. Да, уи иара Аҟәагьы имҩаԥысит, Москва аинститут востоковедения имҩаԥысит. Конференциа аизга бзиа Москва аинститут востоковедения ҳаргьы еиҭа Москва иҭҳажьит. Иҭрыжьит, нас иҭҳажьит, раԥхьа сгыломызт, аха нас изхысҳәаауа ирацәоуп. Уажә сара исгәалашәеит абри аҭыжьымҭа Абхазы ҳәа. Ааи, ҩ-ҭыжьымҭакныгьы иҭыҵит иара Москва, уи институт етнологии, Маклуха Маклаи ихьӡ зху институт аҿы иҭыҵит, уи иара серианы иҭыҵуеит, ажәлар, народы мира ахьӡуп, ажәларқәа, дунеи ажәларқәа. Уа, нас, милаҭ цыԥхьаӡа дара шәҟәы рымоуп. И усҟан раԥхьа инҭыҵуа 2007 рзоуп, усҟан аблокада ҳаныҟаз аамҭоуп. Ну, аблокада фактически 2007 ашықәс азы аҭагылазаашьа акырӡа еиӷьын. Уи акырӡа еиӷьын, аха уи аполитикаҿы еиӷьын. Азхаҵара шықәса ишагыз. Ааи, анаукаҿы. Уи ани азхаҵара амҩа ҳақәын, уи ауп уи аҭыҵрагьы ацхыраара, аполитикатә аамҭақәа ааихьан. Руслан, уа, нас аҭагылазаашьа хәыҷык здыруеит азоуп изысҳәо. Уа абри Тишков ҳәа иҟоу аҵарауаҩ, ҳара хәыҷык бзиа ҳаибаӡомызт, аинститут усҟан деиҳабын. Уи ус имариаӡамызт, имариаз усӡамызт усҟангьы уа аҭыҵра. Аха ус егьа ишыҟазаалак, аимак-аиҿак ҳамазаргьы, иҭыҵит 2007 рзы. Нас 12 рзы иҭаҭрыжьит. Уа хәыҷқәак аман, ириашаны 2012 рзы иҭаҭыҵит. Ибзиоуп. Ибзиоуп, уажәы минуҭк арекламатә ԥсшьарахь ҳаиасып, нас ҳтема ҳаицәажәара иацҳҵап. Аилахәыра «Авангард Авто» имҩаԥнагоит алотереиа. Еиуеиԥшым аԥхьахәқәа, абзазаратә техника, архьшәашәагақәа, аӡәӡәага машьынақәа, ателербагақәа уҳәа убас иҵегьы. Асмартфонқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Ихадоу аҳамҭа алотереиаҿы ҩ-машьынак. Абилеҭ зынӡа 100 мааҭк роуп изыԥсоу, атираж маҷӡоуп. Абилеҭқәа аашәхәарц шәылшоит Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҿы. Аофис хада абилеҭқәа рыҭиразы, ақалақь Аҟәа, Арӡынба имҩаду ахәаахәҭра цәаҳәа 14. Алотереиаҿы ирҳахо ҟәрышь хәҭак агәыҳалалрахь ишьҭхоит. Алотереиа ахәмарра мҩаԥгахоит сентиабр 25 инаркны 30-нӡа. Инарҭбаауа аинформациа абри аҭел ала: 7 180 777 89 9. Ишиашоу ицо аефир аҿы шәахәаԥшуеит адырраҭара «Ахшыҩлаҵара». Ҳара ҳастудиаҿ дсасны даҳҭоуп Аслан Аҩӡба, аҭоурыхтә наукақәа рдоктор, ҳалацәажәоит аԥсуа ҭҵаара, аԥсуа ҭоурых, аҭоурых иахьатәи ҳамш, уи иамоу аҵакы, ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Аслан, ҳара иахьатәи адырраҭарахь уааԥхьара аҿы информациатә хҭысны иҟан, иахьа Аԥсуа институт аҿы имҩаԥысит абас столгьежь зырҳәо аиқәшәара, шәара уа шәалацәажәон аԥсуаа рхеидкыла, Кьараз захьӡыз аҭоурых, уи иадҳәалоу ахҭысқәа, ас ауаажәлар алархәны, аҵарауаа алархәны имҩаԥысит агәаанагарақәа реибыҳәара. Угәы ишԥаанаго, имҩаԥысыз, иҿыцу аматериалқәа, иҿыцу ахәыцрақәа, иҿыцу Кьаразаа ирыдҳәалоу, ҳажәлар рҿы иашаҵәҟьаны аҭоурых ахьӡ бзиа ацын Кьараз. Иахьа аинтернет аҿы ажәа Кьараз аннысҵа, ицәырҵыз аинформациа даараӡа ирацәоуп. Уи аинформациа анаука иадҳәалаӡом, уи аинформациа иеиуеиԥшым аиҿкаарақәа, аусбарҭақәа, ахәаахәҭра уҳәа, ари ажәа ахьӡ ирацәаны рхы иадырхәо. Аха иабанӡардыруа иахьа аҿар, аҵарадырраҿы, астудентцәа, ауаажәлар рҿы Кьаразаа рҭоурых, уи аҿиара иамаз, уи аҳаҭыр иамоугьы иабанӡардыруа? Абас зеиԥштә хәшьара уҭар сҭахын. Ну, раԥхьа иргыланы узҵаара уаналагозгьы уҳәеит, иахьа иҟаз астолгьежь аинститут аҿы изызкыз Кьараз 100 шықәса ахыҵра. Аха ари, ишдыру еиԥш, Кьараз 17 шықәсазы иҟан. 17 шықәсазы еиҿкаан, иахьа 19 шықәса рыҽҳаихьеит, ҩышықәса ҳахыԥеит, нас уи зыхҟьазаалак, иара амзызқәа амоуп, нас зынӡа игәыгәҭажьны ҳамцеит, иахьа, нас, имҩаԥыргеит. Иахьа имҩаԥысыз, хықәкыла иуҳәозар, инагӡаҵәҟьан, нас, астол гьежьуп, наукатә конференциа. Наукатә конференциа. Наукатә конференциа ӡымызт. Убри аҟынтә иалахәыз аиҳараӡак еиҭарҳәоз, ирбаз, ираҳаз, аиҳабацәа рҟынтәи ираҳахьаз, нас аиҳарак анаука знапалакыз ауаа раҵкьыс, ауаажәлартә усуцәа ракәын згәалашәарақәа рыла иқәгылаз. Аиеи, иқәгылаз. Нас Кьараз иазкны абаҟа дыргылар шахәҭоугьы, абарҭ апроблемақәа ирылацәажәон, нас ақырҭцәа аныҟаз абри Кьараз аӡбахә азы аимак-аиҿакқәа иҟаз шыргәалашәоз, егьыс абри иалацәажәон. Егьыс Кьараз аҵакы, нас, ҩажәак рыла иаҳҳәозар, уи, нас, ҳа иаҳдыруеит, Кьараз еиҿызкааз Лакоба иоуп, Кьараз асовет мчра ашьақәгылара, ну, иқәԥоз мчын. Ус егьыҟан. Аха хықәкыс иҟаз, Кьараз иалаз зегьы атеориатә, амарксизм иадҳәалаз атеориа рдыруеит ҳәа ҳҳәар ҳиашаӡам. Еиҳарак ирыздырӡомызт. Дара абри иахәаԥшуан, изҿыз аус иахәаԥшуан амилаҭтә хақәиҭра қәԥара иаусны. Мала асовет мчра изықәшәаз аамҭа аконтекст ус иақәшәон. Избанзар, даҽакала, абра ақырҭцәа ракәымзи усҟан, ус аконтекст, урҭ ақырҭцәа рықәцараҿы асовет аамҭа рҽазыҟаҵан, ну, рҽақәыршәаны иҟарҵаз усуп. Аҳа. Убри инадҳәаланы, идыруп, инеиҵыху усумҭа Георги Алексеи-иԥа Ӡиӡариа Кьаразаа ирызкны иусумҭа. Аха уи, убри аусумҭа иаҳа асовет аамҭа иаԥҵаз, ианыԥшыз, амни абольшевиктә, нас Лакобеи Кьарази реимадара аҟынтәи асовет мчра ашьақәыргыларазы иқәԥон ҳәа ус иаҳа ахырхарҭа иоут. Аха сара иаҳа иааигәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳа ииашазар, уи са сҵаруаҩым, уи ишьақәсырӷәӷәом, амала, амни уара иуҳәаз аменьшевиктә мчра иаҿагылон ақәԥара, убри иаҳа ихадараз, убри ала иеиҿкааз мчрын ҳәа. Убри азы уажәы ҿыц иҭырҵаауа, ҿыц иҟоу аматериалқәа ыҟоума, убри ахырхарҭала аус зуа аҵарауаа ыҟоума? Уи ахырхарҭала иара лымкаала уи аусумҭа ҭызҵаауа. Лымкаалаҵәҟьа хықәкыла иахьа усумҭак ушьҭа иҟасҵеит иҳәаратәы, ма ибжьақәырган иҳәаратәы иҟаӡам. Даҽакуп уажәы аматериал ҿыцқәа аныҳәа. Дарбан ҵарауаҩзаалакгьы аматериал иҿыцны иара ихатәала дахәаԥшроуп. Иара уи Гьаргь Алықьса-иԥа иирхәоз аматериал уахәаԥшыр, усҟан иҟаиҵаз алкаақәа ракәымкәа, даҽа лкаакгьы ҟауҵар ҟалоит. Насгьы Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа уи абас иаҳҭоит ҳакәӡам, уи аус аниуаз аамҭа ус иҟан, аисториографиа иаман иара ахатә закәанқәа, узҭымҵуа, наҟ уцар ҟаломызт, арахь уцар ҟаломызт, убри уҭаланы ишақәшәо иҟауҵар акәын. Убри аҟынтә уи, уаанӡагьы исҳәеит, урҭ ҳхыбаҩқәа иҟарҵаз иахьатәи аамҭа хәыҷык иақәымшәозгьы, иахьатәи аамҭа даҽакала узхәаԥшышьа зҵаарақәа ыҟазаргьы, иҟарҵаз ҳаҭыр дуӡӡа ақәҵаны, нас хәыҷык даҽа гәаанагарак умазар, аҳәашьа ирԥшӡаны иҳәатәуп. Аха ус еиԥш иҟоу алитература ыҟоума, ахыҵхырҭақәа? Ахыҵхырҭақәа, рыцҳарас иҟаз хыҵхырҭа ыҟамкәа иҟамызт ҳархив аҿы, аха иҟаӡам. Егьыс ахыҵхырҭа акык-ҩбак џьара гәалашәарак аҿы, еиҭахгьы исымҳәеи, аматериал амни ибжьы ижьоз акык-ҩбак. Ҳәап, усҟан иукьыԥхьыр иҟамлоз. Убарҭ ухы иаурхәар ҟамлои, иаҳҳәап, дара ргәалашәарақәа Кьараз иалахәыз. Аха рыцҳарас иҟалаз, Кьараз иалахәыз еиҳарак агәалашәарақәа идырӡыз ауп. Идырӡызгьы ауп, аха идырӡаанӡагьы агәалашәарақәа изырымгози, рыцҳарас иҟалаз, урҭ ргәалашәарақәа ананырҵоз, ушьҭа 30-тәи ашықәсахь иаахьан, аидеологиа инақәыршәаны убасҟан аамҭа шыҟаз, ну, абри ирымҳәои, ацәаҳәақәа рыбжьара уаԥхьароуп ҳәа, убас ацәаҳәақәа рыбжьара уаԥхьаны, ну, ргәы иҭаҵәҟьаз еилукаар ҟалоит, еиҿурԥшыр ҟалоит. Уажәы уи ус акәзар, даҽа зҵаарак абри иахылҿиаауан. Аҭоурыхи аполитикеи, урҭ хаз-хазы иҿиар акәу, аҭоурых, аполитика аҭоурых ишԥаныԥшуа? Иаҳҳәап, уара, нас, ара ҳадырраҭара ҳаналагоз исҳәеит, Георги Алексеи-иԥа Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә ҳамҭа иоуз, зхы ауз аусумҭа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан арра политикатә азҵаарақәа ирыдҳәалаз апроблемақәа ирызкны шәҟәык ҭужьит. Уаҟа еизыркәкәо аматериал хымԥада даараӡа ирацәоуп. Убри ианаԥуҵозгьы, араҟа аҭоурых аҵабырг, афакт ахаҭа, или аполитика аныррагьы, абарҭ шԥаҟоу абри аиҿцаара? Ушьҭан даҽа аамҭак анцалак ҩаԥхьа ирымҳәарц азы абри ашәҟәы абри иҭыҵыз убысҟангьы абри усҟантәи аамҭа аполитика аныԥшҭа. Абжьаҳҳәо, абри ирымҳәарц азы. Уи уажә уара сиаҳзыӡбом ирҳәо, избан акәзар, усҟан иааиуа аамҭазы зеиԥш ибзиахар ҳҭахуп, аха изеиԥшрахо ҳаздырӡом. Абри сара исыдкыланы акәым, уҭахызаргьы нас аҭак ҟасҵап, аха уаанӡа аҭоурыхи аполитикеи реизыҟазаашьа. Аҭоурых ааҿиеижьҭеи даара, ишԥасҳәари, ипроблемоуп. Иаҳҳәап, ҳара иҳамдыруеи, аҩыра ҳамаӡамызт аҟнытә ҳа ҳҭоурых злаҭаҳҵаауа атәым хыҵхырҭақәа роуп, ирыҩыз, ажәытә хыҵхырҭақәа. Хыҵхырҭақәа роуп. Ажәытә ҭоурых. Проблемас иҟоу убарҭ, иахьа ҳара ахыҵхырҭақәа ҳәа иҳамоу, нас уигьы ҳа иҳазкӡым, уа џьара цәаҳәак џьа ҳԥшаар урҭ, уигьы зыҩуаз, изыҩуаз, иара иҳәынҭқарра, имилаҭ рҭоурых аниҩуаз, убра ҳара џьара дҳавсны дцозар, ҳаӡбахә иаҳазар, уигьы ҳәынҵәҳәан ҳәа иаҳазар, инаниҵоз ауп. Убри аҟнытә ҳарҭ ирыцҳау милаҭуп, ҳҭоурых, ҳтәым, ҳҭоурых тәым Ҳхала ҳнапала иахьаԥаҳамҵоз. Ҳҭоурых тәым хыҵхырҭала иҭызҵаауа, зҭоурых тәым хыҵхырҭала иҭызҵаауа амилаҭ рыцҳауп. Ну, ҳара, иашаҵәҟьаны, 19-тәи шәышықәсазы ирацәаны аурыс, уи аурыс, да, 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 аха уигьы 19-тәи акәым, 20-тәигьы аҭҵаара аҭахуп иахьа. Аха 19-тәи акырӡа аҵанакуеит, хымԥада, еиҳарак амҳаџьыр иадҳәало, иреицәоу, ҳҭоурых зегь раасҭа иуадаҩыз аамҭа, абас еиԥш иҟоу арыцҳарақәа, атрагедиа дуқәа ҳхы ҳамгарц азыҳәан, убри ибзианы иҭҵааны, изин идыртәми, уаҩы зегь ҳхы ҳмыхьырц азы, уи азоуми аҭоурых заҳҭаху? Уи аҭыҵрагьы, аха уажәы сызҵаара даҽаџьара еизгар ҳәа сшәоит. Абри иабанӡауныԥшыз, угәы ишԥаанаго, иахьцалак уахь уеизгар сҭахуп. Сара исзыҳәом, уажә уамаӡак исныԥшит ҳәа, избан акәзар, сара хасҳәо саҭамыз, сара изыҩуаз иахьа сахьынхо аҳәынҭқарра аинтерес иаҿагылаӡомызт. Нас уа адетальқәа џьара-џьара хәыҷык ыҟан, аха агенералтә мҩа ҳәа иҟами, убра ус егьиашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит азоуп ус исызҩыз. Егьыс сара абри аполитика аҭоурых ануҳәа, иҟоуп аҳәынҭқарратә, аҭоурыхтә политика. Аҳәынҭқарраҿы аҭоурыхтә политика. Уи аҭоурыхтә политика шьақәдыргылоит. Ну, уи уаанӡа иҳамҳәози, анаука иазку аполитика аҳәынҭқарра иамазароуп ҳәа. Убри аҭоурыхтә политика, убри аполитика, аҳәынҭқарратә политика иагәҭылсоуп, аидеологиа иадҳәалоуп. Иаҳҳәап, еилыркааразы уажә иахәаԥшуа амемориалтә политика, мемориальная политика, ама амемориалтә история. Изакәи? Абри абаҟақәа иҳаргыло, амҩақәа рыхьӡ иҟаҳҵо, ашколқәа рыхьӡ иҟаҳҵо, абаҟа иахьа арыцхәқәа зегьы рзы абаҟаҿы, иҭахаз рбаҟаҿы ҳазнеиуеит. Ауаа иахәаԥшны рхаҿы инхап ҳәа. Убри, абри аҭоурыхтә политика ҳзаҿу иахәҭакуп. Уиоума атәым ҳәынҭқаррақәа, иаҳҳәап, Қырҭтәыла, ма Польша, абри аиҳарак Мрагыларатә Европа иҟоуп амузеиқәа, музеи оккупациа ҳәа абри, дара асовет аамҭа ҳԥырхаган рымҳәеи, уажәы убри иазкны амузеиқәа ҟарҵо иалагеит, дара ишрықәырхоз, ишындырҵәоз атәы ауаа ихадырбо. Ауаа рхы иҭарҵаразы дара рҳәынҭқарра имҩаԥнаго аполитика, аидеологиа. Избан акәзар, аҭоурых иаҳҭаху-иаҳҭахым, зны-зынлагьы ирҳәоит, аҭоурых аполитика иамаҵуҩуп ҳәа. Уи ус иҟаӡам, зхы-пату ақәызҵо аҭоурыхҭҵааҩ ихцалакгьы, егьа иуадаҩзаргьы, аиаша дашьҭоуп, аиаша ҳәа дашьҭоуп. Абри иуҳәаз ахшыҩҵак хымԥада акырӡа аҵанакуеит аԥсуа ԥсҭазаараҿгьы ус иҟоуп. Ҳара ирацәаны арыцхәқәа згәаҳҭо. Аха убырҭ рырацәара иаанагаӡом урҭ алҵшәа бзиа рымоуп ҳәа. Избан акәзар, еиуеиԥшым аформақәа ԥшаатәуп ауаа рыхдыррахь анырра ҟанаҵарц азыҳәан. Убри нас акырӡа аҵанакуеит иалҳкаауа ахҭысқәа. Урҭ зегьы ҩаӡарала еиҟроу, еиҟраму, еиқәнамго, зыкапан еиқәымшәо, еиваргыланы иазгәаҳҭлак, акырӡа зҵазкуа лаҳарҟәыр ҟалоит. Убри аҟынтә угәы ишԥаанаго, еиҵагылоу абиԥарақәа рахь аҭоурых, аԥышәа, анырра ҟанаҵарц азыҳәан иӡырҳгуа ахҭысқәа, арыцхәқәа иабанӡахарҭәаау, иабанӡашьаҭарку? Уажәы ҩышықәса рышьҭахь Кьараз ирызкны астолгьежь ҟаҳҵоит. Уи аԥсуа, мамзаргьы иҟан, иҟоуп аҵарауаа, иҟоуп ахҭысқәа, иахьынӡа мыцхәы ишьҭырхуеи, изақәнаганы ишьҭырымхзи, абри абас ҳмыхьырц азыҳәа иҟаҵатәи? Иҟаҵатәу уажәы ара акы-ҩба ҳәа иаразнак исызуаҳәом. Ну, иҟаҵатәу угәаанагара. Сара сышыздыруа, иара, нас, иарбан хырхарҭазаалакгьы аус зуа ыҟами, нас арыцхәқәа шьақәзыргыло еиҳарак раԥхьаӡа иргылан аҭоурыхҭҵаацәа роуми. Аҭоурыхҭҵаацәеи уаанӡа исҳәози, аҳәынҭқарра аусуцәеи, уи иаҳҳәа-иаҳӡа аус еицрымоу ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Избан акәзар, абри аполитика ҳазҿу, ҭоурыхтә политика ҳазҿу аидеологиа иадҳәалоу еиҭашьақәҳаргылароуп. Насгьы абарҭ арыцхәқәа иҳамҳәои, акы ирацәаны убарҭ иазгәаҳҭо зегь ҳара раԥхьаӡа инаргыланы, ҳара иабанӡа ҳтәоу ҭоурыхла? Насгьы ҳҵас иабанӡақәшәо, иахьатәи ҳҳәынҭқарра интерес иабанӡақәшәо? Нас, Нас уи азгәаҭарала иҟаҳҵарц иаҳҭаху, иаҳҳәарц иаҳҭаху. Да, иара ианазгәаҳҭогьы ишԥазгәаҳҭо? Уаанӡа ишәгәалашәозар, асовет аамҭан ауаа рацәаӡаны апарад ахь иргон, аха абжеиҳәараҩык пату ақәырҵаӡомызт иахьцоз. Ауаҩы иахьа днеины дзымҵагылоу абираҟ ма абаҟа пату анақәимҵа, дымнеир иаҳа еиӷьуп. Шьалуа Денис-иԥа Инал-иԥа џьара ихшыҩҵак абас иҟоуп, ианысҵоз иҿцәажәараҿы адинхаҵаразы сиазҵаауан дшазыҟоу. Зегьы ирыцку, иныҳәоу ауаҩы дзымҵаныҳәо агәра иго-имго. Агәра мгакәан иҟоуҵаз зегьы игәнаҳароуп. Гәнаҳароуп. Баша аамҭагьы ақәырӡит, аԥара аҳарџьгьы ақәырӡит, ҳалалгьы зцым усуп. Саҭоумҵан, убри агәнаҳара иуҳәаз ажәа, иахьа аԥсуаа иакәым рацәаны иҟаҳҵоит азы, убра агәнаҳарақәа рацәаны иҳақәзар ҟалап, сара усшәа сгәы иабоит. Ҳҭоурых аганахьалагьы, ҳҵасқәа рганахьалагьы, ҳаҷкәынцәа Қырҭтәыла иабашьыз рганахьалагьы. Ирацәаны, иашамкәа иҟаҳҵо рацәоуп. Абра акырӡа аҵанакуеит аҭоурых знапы алаку ауаа, абри агәҽанҵареи асаркьал асра. Аиеи, уи аҭакԥхықәра са исхараӡам ҳәа исҳәаӡом, са исхароуп. Иахьа аԥсуаа зегьы ҳагур, зегь раԥхьаӡа иргылан аҭакԥхықәроуп. Дус ҳахгылоу, дус ҳахгылоу, иҳахәҭоу, ҳнапы злаку, излаҳалшо ала, иашаны, намысла ҳазнеир, ани акалҳхын дызҳакәымкәа. Убасҟан иаҳҭаху зегьы ҳзыҟамҵаргьы, ихцалакгьы ма иаҳа зымчу ак ҳахәап, ҳиашара баны. Егьыс ҳара ак ҳҳәоит, ак ҟаҳҵоит, ҳаиҿаҽырбоит, ҳаиҵашьыцуеит, ҳаиҵаӷьычуеит, убри зегьы бзиа ҳкылнагаӡом, аиаша уасҳәап. Ус шәызбоит. Урҭ зегьы ҳаиааиуа Анцәа ҳҟаиҵааит. Угәы ишԥаанаго, уара Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы алекциақәа урыԥхьоит. Ашкол аҟынтә иалганы инеиуа ауаа. Уа аҵара зҵо уажәы, убырҭ аҭоурых абанӡырдыруа? Уи акы, иҩбахаз ари уҩымҭа ҳшаҿыз даҽаџьара ҳаист, убраҟа иазгәаҭатәу аҭоурыхтә хҭысқәа, ҳаамҭазтәи ҳҭоурых, иацтәи ҳҭоурых, убырҭ аҵараиурҭаҿы иабанӡахысуа, иабанӡырдыруа? Раԥхьаӡа иргыланы конкретла уара инеиуа иабанӡырдыруа ҳәа усазҵааит, иеиԥшны исҳәоит, зеиԥшла ҳҵара, ҵараиура, образование ҳазҿу уахәаԥшуазар, иахьа ихьысҳауп. Уи иаҵнакӡом, зынӡа аӡәгьы аҵара имаӡам, акгьы иҵаӡом, иаҳҳәап, атәым бызшәақәа иахьа англыз бызшәа здыруа аҿар рацәаны иҳамоуп. Сара уажәы уи салагам аха, снапала акамыз цқьа исыздыруам, аха Урыстәыла ма атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ицаны схала, лимитла акәымкәа, схала иҭало аԥсуаа рыхыԥхьаӡара рацәахо иалагеит ҳәа сгәы иахәоит, инсаҳа, иаша усҳәап. Избан акәзар, уаанӡа лимитла ирышьҭуан. Алимитла ицогьы, уигьы адиплом ҟаԥшь зманы иалго иреиӷьу аушьҭымҭацәа роуп ҳәа ҳара изныкымкәан арепортаж ҟаҵаны иаҳҵахьеит. Уи иаҳәоит, хымԥада, акырӡа аҵанакуа. Уи, аха, зеиԥш ҵарадырра. Аха зысҳәо, абарҭ зегьы хазы рҽазыҟарҵатәу амаҭәарқәа рыла. Ашкол аҿы ироу азырханы иҭалаӡом. Ну, аиҳараӡак. Сара издыруеит, аԥсуа институти ауниверситет иҭалогьы еиҳарак, нас, уа иҟами престижтәу афакультетқәа, ма абри иаҳа ицәгьоуп афакультетқәа рҿы рҽазыҟаҵаны иҭалоит. Имаҷуп ашкол аҟынтә аҵара ироуз ала иҭало. Уи иаҳәо, са ихынӡеиашоу сыздыруам, аха уи ус уахәаԥшуаз иаҳәоит, ашкол аҩаӡара хәыҷык ихынӡахәҭоу ишьҭыхым ҳәа. Аха уи ус иҟам зегьы ари аҩыза афактқәа рацәахеит. Ирацәахеит. Иаҳҳәап, уи ашкол аҿы аус зуо иакәӡами ани дазыҟазҵо хазы? Убра хәыҷык знеишьа иашам зегьы ҟалоит. Ма уа ишәо аԥара Аҭоурых алекциақәа уахьаԥхьо афакультетқәа арбан? Сара уажәы аҭоурыхтә факультет аҿоуп, уа спецкурсқәа ҩба сымоуп, егьыс, уанӡа ҳаамҭазтәи аибашьра аҭоурых убри ашьҭахьтәи, убри иабанӡахысу, иабанӡақәцарыркуа, иабанӡаинтерес рымоу астудентцәа рыԥсҭазаара? Сара как раз иабжьузҵаарыз сзыԥхьо маҭәарқәа убарҭ роуп, акы аибашьра иазкуп, егьи Асовет Еилаҳара инаркны, 80-тәи ашықәсқәа инаркны. Инаркны иахьанӡа. Нас уи аҳәара уадаҩуп, аинтерес абаӡрымоу ҳәа. Избан акәзар, сара сызҿыз саԥхьа урҭ шьҭа занааҭдырҩык иаҳасабала шьҭа ма ԥшьба рҿы итәоу бакалавр ҳәа ҳазҿу, ма фба рҿы итәоу магистр ҳәа ҳазҿу. Урҭ шьҭа аҭоурых иазааигәоуп, нас аспециализациа алырххьеит, зынӡа интерес змам ауаа уаанӡа изнеиӡом. Аха иара убрагьы иалашәоит изҭахым. Аха урҭ рыхыԥхьаӡара маҷуп. Иахьа убри ҳаамҭазтәи ҭоурых, Да, аҵыхәтәантәи 25, 25. Убри аҭҵааразы, абри уара иаԥуҵаз аҩымҭақәа инарываргыланы, даҽа, егьырҭ аҩымҭақәа цәырҵыртә еиԥш, ҳаамҭазтәи аԥсуа аҭоурых харҭәааны иҟаларц еиԥш, еиуеиԥшым ахыҵхырҭақәа цәырҵыртә еиԥш, иҟоума иахьа аспирантцәа? Абри аамҭа, аҭоурыхтә аамҭа ҭызҵаауа. Са ԥыхьа ҳаналагоз ишысҳәаз еиԥш, азин суҭоз хыԥхьаӡарала, хыԥхьаӡарала. Аиҳабацәа рыӡбахә сымҳәазар, аспирантцәагьы рыӡбахә хыԥхьаӡарала. Гәыбӷан срымҭат, иҟоуп. Ҳәара аҭахума? Хыԥхьаӡарала ҳәара сцәыуадаҩуп, избан акәзар, аспирантура аадыртижьҭеи ушьҭа иҵоит 20 шықәса. Аи, 20 шықәса. Есышықәса ҩыџьа-хҩык аспирантцәа рыдыркылоит. Ну, шықәсык бжьажьны ианрыдыркылоз ыҟан, аха иаҳҳәап, нас, ахыԥхьаӡара игәаҳҭозар имаҷӡам. Имаҷӡам. Са схаҭагьы убри аспирантуроуп сзылгаз. Уажәы урҭ заҟаҩы ирыхьчада, здусыз изҿу уажәы, уигьы салацәажәаӡом, аха уажәы уара иахьатәи аамҭа ҳауми исуҭаз азҵаара. Аиеи, абарҭ атенденциақәа иаҳбартә еиԥш. Атенденциақәа ҳрыхәаԥшуазар, иахьа еиҳарак абри, нас, иахьатәи аамҭа, иацтәи, иахьатәи аполитологиа иадҳәалоуп. Иаҳҳәап, атемақәа еиуеиԥшым, сквозной ҳаамҭа игәылган, иаҳҳәап, 19-тәи, 20-тәи, 21-тәи ашәышықәсақәа, иахьа уажәраанӡа иҟоу аамҭа ашәышықәсақәа рҿы Аԥсны абри Мшын Еиқәа, Черноморско-Каспийский регион ҳәа изҿу аҿы иааннакыло аҭыԥ иазкны издыруеит, ну, иарбан ахырхарҭақәа еиуеиԥшым рыла ҩыџьа-хҩык аҿуп абри атема, аҭҵаара аспирантцәа роуп. Хәыҷык инарҭбааны. Инарҭбаан. Избан акәзар, ара иҟаз бзиоуп, уи ара иҟазгьы, иаҳҳәап, нас, са сҩымҭа ҳәа зҿугьы, даҽаӡәк рҩымҭагьы зегьы, уи аҭоурых аҿы иҟоуп абри аҩыза аилкаара аконтекст. Иарбан аамҭоу, иарбан хҭысқәоу, иарбан аҳәынҭқаррақәоу реиҿагыларақәа, урҭ зегьы ҭҵааны иумҩыкәа, уара уҿы иҟаз узеилкааӡом. Убри иазкны иаҿу ауаа иҳамоуп, аспирантцәа, аха ихкылыргогьы уажә исызуаҳәом, аха русушьа цәгьаӡам. Ицәгьаӡам, абыржәы ԥыхьагьы иаҳҳәон, нас, аспирантцәа рҿы ҳшыҟоу исҳәап, ԥыхьагьы иаҳҳәон, арҭ анаукатә усзуҩ иааӡара аамҭа акраҭахуп ҳәа. Убри сара ижәахьанҭа зегьы ҟалап, аха иахьатәи ҳҭагылазаашьа, абри аибашьра ҳаналҵыз аҭагылазаашьа излеиӷьу маҷуп. Избан акәзар, усҟан иҟан асовет аамҭазы ишьақәгылаз аҵарауаа рацәаны. Зхатә гәаанагара змаз, ишьақәгылахьаз, иаҳҳәап, аԥышәа ду змаз, Москва аҵара зҵахьаз ауаа. Абыржәы Анцәа иџьшьаны, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы шьҭа аиҵагылара иалагеит, аха абри иеиҵагылаз русумҭақәа, нас ҳарҭ раԥхьа ԥыхьагьы иуҳәан еиԥш, анаука усзуҩ иусумҭа раԥхьа ишәҟәала иубароуп. Убри ала макьана рықәра ыҟоу, рылшара ыҟоу, нас апроблема ҳамоуп, ҳҳәынҭқарра аамҳәоит, џьара изцом, џьара изаауам, акомандировка аҭахуп, арахь ҳархивқәа шыҟоу жәдыруеит, ҳархив блит, ҳаинститут блит. Убри зегьы, конечно, иаҳԥырхагоу рацәоуп. Убри аганахьала афинанстә ҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Уажәы аӡәыр сибозаргьы, аԥара аӡбахә зумҳәо иҳәазаргьы ҟалоит, аха раԥхьа аԥара ургылаӡом, аха аԥара ыҟамзар иуӡом. Аспирантцәа ацхыраара рҭахуп. Уара ушәҟәы аус анадулоз, иарбан хыҵхырҭақәа ухы иаурхәоз, ихарҭәаауама урҭ зегьы, адәахьы иавахаз рацәоума? Адәахьы иавахаз ишԥаҟам? Иҟоуп, ирацәаӡоуп, аиҳарак хыҵхырҭақәа Аԥсны иҟам. Сара џьара сцаны, иаҳҳәап, архивк аҿы снеины, ну, атәым ҳәынҭқарраҿы Амала абиблиотекақәа схы исырхәоит. Апроблема, ҳҳәап, Ленинград убра ҩышықәса еиқәырҵ, Петербург ҩышықәса еиқәырццакны анцәа имчала, убасҟан ҳцан, ну, жәамш раҟара абра библиотека «Газетное дело» ҳәа иҟоуп. Апроблема, агазеҭқәа Урыстәыла иҭыҵуаз, центральный газеҭ ҳазҿыз, Аԥсны аӡба аинформациа, нас аибашьра ахьцо, информационный повод усгьы, аибашьра ахьцоз, убри ирыҩуаз, убра сымцакәа џьаргьы, нас иаҳҳәап, Шәачагьы исоуан, аха ара Аԥсны иҟаӡам. Рыцҳарас ишыҟоу, иахьа уажәраанӡа Аԥсны убарҭ агазеҭқәа ҳамаӡам. 25 шықәса раԥхьа иҭыҵуаз агазеҭқәа Аԥсны иҳамаӡам. Иаҳҳәап, уара уҩызцәа аҵарауаа, Ачыгәбеи, Гәажәбеи, азеижәтәи ашәышықәсазы Аԥсны иазкны ирыҩуаз ҳәа аизга ҭрыжьит. Аизга, да. 20-тәи ашәышықәса анҵәамҭа, 21-тәи ашәышықәса алагамҭазы Аԥсны иазкны ирыҩуаз аизганы аматериал ҳамаӡам. Ну, уи иумбои, Руслан, уи егьакуп, егьаҩбоуп. Уи, абри ахырхарҭақәа реиқәыԥхьаӡара раԥхьа иҟаҵатәу, ушьҭан иҟаҵатәу ҳәа анысҳәоз, абас еиԥш иҟоу апрограмма аҟамзаара иабзоураны, хымԥада, абас еиԥш иҟоу аусумҭақәа бжьаӡом. Уи иаҳҳәап, нас издыруаз зегьы сҳәарц сҭахымызт, аха ҳара изныкымкәа азҵаара иақәҳаргылахьеит, иахьынӡаҭаху инеихьоу сыздыруам, аха раԥхьаӡа иргыланы, иара уи алшара амаӡам рҳәеит. Уареи саргьы ефир аҿы акәымкәа егьысгьы еибаҳҳәахьеит. Аибашьра анцоз, ҳаԥсуа телевидениаҿы иҟаз апрограммақәа зегьы, акопиа. Программоума, ажәабжьоума, нас ҭоурыхуп уи. Аҭоурых ҭызҵаауа рнапаҿы инеиратәы иҟало азҵаара цәырҳган, уи макьана ӡбышьа амаӡам. Иаԥырхагадоу уи? Исыздырӡом, иаԥырхагоу уи акопиа ҟаҵатәуп. Сара уи зныкымтәа исҳәахьеит, уи архив аҭагылазаашьа, ари милаҭтә ҳәынҭқарратә проблемоуп, аҳәынҭқарратә напхгара ахьалахәыз аизарақәа рҿы исҳәахьеит ҩынтә изныкымкәан, аха ари даара кырӡа зҵазкуа ҭынхоуп, убри аҭынха иақәнаго ахаҵгылара имоур, уи шьақәгыларада иаҳцәыӡуа даара иҳаракуп. Иахьатәи апроблема ҳаналацәажәо, ҳарҭ изныкымкәа иқәҳаргылеит, иҟоуп ахырхарҭа, урысшәала уҳәозар, устная история ахьӡуп, ԥсышәала, ну, ҿырҳәалатәи аҭоурых. Уи афольклор акәӡам, ҿырҳәалатәи аҭоурых, ауаҩы дызхысыз, уи џьоукы-џьоукы ирцәеилагоит афольклори аҭоурыхи, аха афольклор уи иаҳаз иааигоу аҿы ажәаҿы абас. Уа хәыҷык, иахьа уи аиҭаҳәара ианалагалак даҽа дунеик аԥырҵо иалаго. Сақәшаҳаҭуп, Руслан, сақәшаҳаҭуп, аха уи иара инагӡоу ҭоурыхӡам, аҭоурых иахәҭакуп. Аха иҟоуп, иаҳҳәап, убри иеиҭеиҳәо ада уаҳа хыҵхырҭа аныҟам. Иаҳҳәап, аибашьра аҭоурых иҭеиҳәоит, ма иҩызцәа иҭырҳәоит, хҩык-ԥшьҩык еидтәаланы. Убарҭ рыда аӡәгьы уи шәҟәгьы ианым, ну, џьаргьы ианӡам. Еилыскаауеит. Уигьы аха иҟоу, усҟан иаԥҵаз, уи иҟоу шыҟаҵәҟьоу усҟан иҟаз, убри раԥхьа еиқәырхатәуп, нас уи дырноуп егьырҭ ахарҭәаара анаҭаху. Нас урҭ еицыҟаҵатәми? Еицыҟаҵатәми? Уи ҳаҟәыҵны иҟаҳҵап сҳәома? Сара ус сазҵаауа, сара снапы, сара ахьысҳәоз, уаҳа са соуп ицәажәо, уи соуп изысҳәо. Сара сазҵаауа, раԥхьа игылоу документуп. Убри иаҟәшоу аиҳабы Суаман, 13-тәи ашықәса инаркны иахьынӡасгәалашәо, хәышықәса аус ауан. Убысҟан иеизыжәгарц ишәылшаз адокументқәа рацәоума? Иааркьаҿӡаны ҳдырраҭара ахыркәшарахь ҳнеиуеит. Еизаҳгаз адокументқәа рацәаӡоуп ҳәа исзыҳәаӡом. Аиҳарак ҳазҿыз, уи уизымдыруа акәымкәа, нас иаҳзеизго адокументқәа асистема рзуны аҭыжьра рзыҟаҵара акәын. Иаҳҳәап, уажә сара иаҳа аибашьра сызлазааигәоу ала, нас аибашьра иазкыз аизгақәа акык-ҩбак, аматериалқәа еизганы иҭҳажьит. Угәы ишԥаанаго, аибашьра иадҳәаланы иҟоума аматериалқәа уара, Аԥсны иҟан, аха иузымбаз, мамзаргьы иаркуп ҳәа иԥхьаӡоу? Ҳәарада, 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 иҟоуп, уи. амаӡа амоуп ҳәа иԥхьаӡаны. Аполитика иадҳәало сыздыруам, аха ар аибашьратә хҭысқәа ирыдҳәалақәо иҟоуп, ирацәоуп, ирацәоуп. Иҭабуп даараӡа ҳаиҿцәажәаразы, ҳтелехәаԥшцәа даҽазныкгьы ишәгәалашәоит, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Ахшыҩлаҵара», ҳастудиаҿ дыҟан аҭоурыхтә наукақәа рдоктор Аслан Аҩӡба, ҳалацәажәон аҭоурых, иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы аҭоурыхҭҵаара иадҳәалоу ахәыцрақәа. Анаҩстәи ҳдырраҭара ҳаиқәшәараҿынӡа абзиараз, ҳдырраҭара хыркәшо, ҳрежиссиор лахь аҳәара ҟасҵоит иаҳдырбарц авидеоклип шәышықәса раԥхьа иҩыз ажәеинраала, Миха Лакрба иажәеинраала «Ушнеиуа унеи» иалху авидеоклип ала. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Абзиараз. Бзиараз. Ушнеиуа унеи, уус гәырҩагаз, уаҟәымҵын, уашьҭаз инагӡа, иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵаз, узхьымӡо цасҳәа уҽахьыгӡа. Уус хьанҭоуп, аха иус дууп, имаҷым иақәыӡхьоу жәлара. Уазнеи, уҽақәырӡ, ипатууп уи еиԥш аус азын аԥсра. Узқәылаз амҩа хараӡазааит, уахьнеиша унеиуеит ихаҵа, уус узҵалаз хьанҭаӡазааит, ичҳа, егьугым, инагӡа. Урцәымшәаӡан иахьа иуиааиуа, ухы уамеигӡан, уҽҵакы, уаԥыл ахақәиҭра иааиуа, иарба убираҟ, иҳаракы. Уԥшишь, иубома, амра гылоит, уажәнатә ицәыҵыҷҷоит иара. Убас хәыҷы-хәыҷла иҿыхоит ҳара ҳазҽеихар ҳаԥсынра.